Byenveni pour lot progranm News Extra. Tanto dan progranm, nou pou zwenn Sekreter Prensipal pour Lanplwa, Jules Baker, ki pou donn en pti pe plis leksplikasyon lo bann lanons ki Prezidan Danny Faure ti fer dan son mesaz pour Lazournen Travay, bann lanons ki annan pour fer spesifikman avek lanplwa. Prezidan, dan son ladres pour lokazyon Lafet Travayer, in fer serten lanons an sa ki konsern bann benefis pour bann travayer dan Sesel. E kat keksoz prensipal ki Prezidan in koz lo la, trwa ladan i annan pour fer bann benefis ki annan pour fer avek lanvironnman travay dan Sesel, e enn i regarding lafason ki bann lorganizasyon i zer zot biznes an sa ki konsern kominikasyon dan landrwa travay. Premyerman, gouvernman in deside pour ki i annan en nesesite pour revwar sick leave sorti lo 30 zour pour vin 21 zour. Sa i rezon prensipal, se ki nou'n konstate ki i annan en kantite labi dan sick leave. Pa bann dimoun ki vreman malad kronik, me bann dimoun ki detanzantan pe pran bann ki nou apel piecemeal sick leave, dan Lendi, dan Mardi, e sirtou bann letan kot i annan bann public holidays, apre zot pa vin travay. Menm sa ki nou'n kapab konstate osi, i annan serten group dimoun ki kontan pran sick leave pour al fer zot bann keksoz personnel an deor travay. E sa i afekte prodiktivite. E nou, nou pran en desizyon ki in ariv en ler kot nou kontrol en pe lo labi sick leave. E bokou fwa ou vwar ki sa bann dimoun pa ti vreman malad, me ou vwar zot ankor pe virvire lo semen. E bokou fwa anplwayer i vin kot nou, i konplent, zot anmenn levidans pour montre, pour dir, be sa dimoun pa ti malad. E alor, pour en mezir kontrol, nou'n deside pour, Prezidan deside pour redwir sick leave pour 21 zour. Me par kont, sa ki nou'n kapab konstate osi, se ki annual leave ti 21 zour pour en bon pe lannen. En bon pe lannen in 21 zour. E an 2006, gouvernman osi ti revwar lalwa konze, kot nou ti tir Sanmdi ek Dimans ek public holidays dan sick leave. E la, nou'n ariv dan annual leave, sorry, dan annual leave. E la, apre 2006, la ozordi nou 2019, e mon krwar i annan en nesesite prezan pour nou revwar annual leave, e la nou'n met ankor 3 zour, sorti 21 zour pour vin 24 zour. E par kont, la apre nou ava amann lalwa neseser pour asire ki sa sorti 21 pour vin 24, e ki mannyer osi nou pou konte letan ou pou pran konze par piecemeal. Par egzanp, i annan bokou dimoun ki pran konze 7 zour, par egzanp, annual leave, i pran 7 zour. Me nou bezwen fer sir ki sa kalkilasyon i mars byen. Ozordi lalwa i dir ou ganny 1.75 zour par mwan. La vedir ou pou ganny 2 zour par mwan. So, tousala nou pou amann lalwa pour nou eklersi byen ki mannyer bann modalite pou marse. E dezyenmman osi, nou pou osi reget kalkilasyon, formil ki kalkilasyon konze dan ka kot konze i ganny converted into cash. Kot dimoun i dir, pey mwan mon konze, sa osi nou bezwen balans sa lalwa an liny avek sa, sorti sa 21 pour vin 24. So sa, apre nou ava donn en pe plis lenformasyon letan lalwa i vin an fors, nou bezwen konsiltasyon avek Biro Attorney Zeneral pour nou kapab met sa bann framework, legal framework an plas. Pour annual leave, lalwa pou vin an fors an Zanvye 2020. Pour sick leave, lalwa pou vin an fors an Zen 2019. So, nou pe travay lo bann formalite legal pour ki lalwa i kapab ganny pibliye apartir le 1er Zen sa lannen. Petet, ki pou lenplikasyon sa bann nouvo mezir an sa ki konsern sick leave, sirtou pour bann dimoun ki pa fer labi, me ki vreman malad e bezwen tou zot konze sick leave? Mon krwar i enportan pour nou fer en diferans ant piecemeal sick leave avek dimoun ki vreman malad avek en maladi kronik ki dokter i konnen, i sertifye pour dir i annan sa maladi, ouswa bann dimoun ki par en rezon ou en lot in ganny en aksidan, kot i ganny sick leave plis ki 30 zour. Ozordi lalwa i fer provizyon pour ganny 30 zour sick leave dan en lannen. Savedir en dimoun ki'n kas en lipye, let's say dokter i donn li 36 ou 40 zour sick leave, i pou still benefisye avek son 30 zour sick leave. OK, i ava ganny son 21, e osi son ekstra ki i ti sipoze gannyen. Parey lalwa i ete. La, sa ki pe ganny deal avek la, i sa issue sick leave. Akoz i annan dimoun ki pa malad kronik li. E i fer sir ki i pou pran son 30 zour sick leave dan son lannen, kantmenm i pa malad. Ou pe konpran mwan la? Ou konpran? So, tou le Lendi, tou le Mardi, i pa pou vin travay. Sak fwa i annan en lafet, i pa pou vin travay. Ouswa si i annan serten, en keksoz ki nou'n konstate osi, i annan dimoun ki i anvi sanz landrwa travay li. Ki i fer, olye i dir ek son anplwayer pour dir, mon ti a kontan pran en zour dan mon konze, i pa pou pran en zour dan son konze, i pou al kot dokter pour li ganny en sick leave, de trwa zour sick leave, pour li kapab al fer son interview. Sa osi nou'n vwar. Konpran? Be sa i apel en labi. Akoz plito ou onnet, ou koz laverite, ou konnen pour dir ou anvi kite, ou ale rod en travay. Be selman, i annan dimoun ki kontan annan sick leave dan son file. Be ki pa en bon lapros. Mon krwar Minis dan son ladres pour mesaz pour sa, i ti dir, in dir, met lanfaz lo, nou bezwen annan bann travayer ki konsansye. Nou bezwen en lafors travayer ki konsansye. Annou mazinen pour dir sa travay, li menm li ki donn nou nou dipen pour siport nou fanmir ek pour osi kontribye dan lasosyete. Ou'n koz, par egzanp, en dimoun ki'n kas lipye, ki in ganny plis ki 30 zour konze, or parey letan lalwa pou vin an fors an Zen, 21 zour konze, letan in fini desot son 21 zour konze, bann dimoun parey ou dir malad kronik, or bann ki'n ganny aksidan, savedir zot pou ganny peye par Sekirite Sosyal parey lalwa, ouswa zot... Bann ki'n kas lipye pou kontinyelman ganny son 30 zour, i pou ganny son 21 zour, parey lalwa pou ganny amande, apre i pou kontinyelman marse pour son 30 zour. Akoz sa nou konnen pour dir i pa en keksoz, i pa en labi, en lensidan ki'n arive, swa en maladi ki kronik. I pou ganny son 30 zour li. Si dokter i sertifye li ankor malad apre sa 30 zour, still i pou ganny ankor another 30 days. Sa i pou reste akoz sa en maladi ki kronik. I annan bann dimoun ki nou pe met kontrol lo la, ki zot veye konbyen zour sick leave zot pou pran sak mwan. Sa ki nou bezwen met lanmen lo la. Sa ki nou bezwen met kontrol, akoz sa ki anplwayer pe demann nou. Zot anplwayer napa okenn problenm avek en dimoun ki annan en maladi kronik. Napa problenm ki avek en dimoun ki'n ganny en aksidan, ki swa dan son travay, ouswa an deor son travay, zot pare pour zot compensate sa. Me par kont, sa ki nou kapab konstate, se ki lamazorite travayer Seselwa i travay ekstrememan dir. Me i annan en group dimoun, en sel group dimoun ki abiz sa sick leave, ki swa zot al kot dokter prive, ou dan serten ka al kot dokter gouvernman pour deklare ki zot malad, konman zot pa malad. E sa bann anplwayer parfwa i anmenn bann levidans kot nou, kot nou vwar i annan en kantite laverite ladan. E dan ka kot zot in fini depas zot kantite zour, zot sipoze pran zot 21 zour, zot ankor still pe malad prezan la, zot tir zot saler sa. Dan sa ka koumsa la, i pou pran son papye dokter, i pou anmenn kot Sekirite Sosyal, ki i pa pou ganny menm kantite saler ki i devret gannyen. Sa vedir, swa anplwayer i tir lo son saler, swa i al kot dokter. Akoz la pour le moman, si ou ganny 30 zour, apre 30 zour ou malad, ou a ganny sa ki nou apel unpaid sick leave. Unpaid sick leave, savedir anplwayer pa pey ou, ou al kot Sekirite Sosyal. Menm prensip. Me ki mannyer ou pou zistifye, akoz toulede i pou en papye dokter, konmsi dokter ki'n sertifye ki i malad, i bezwen konze dokter. Ki mannyer ou pou konnen si vre sa dimoun i ti malad, ouswa i pa ti malad, ouswa i pe abize? Ki mannyer zot pou konnen sa? Nou pa pou konn sa, non. Sa dokter ki pou konnen. Akoz dokter pou donn li en sertifika konmkwa i malad. Wi, egzakteman. Ou konpran mwan? I en pti pe difisil pour ou kapab. Non, i pa pou difisil. Nou napa drwa kestyonn dokter. Si dokter in donn ou en papye dokter, dokter i sertifye ki ou malad. Be nou, sa ki nou pe dir, se ke ou annan 21 zour, ou entitlement i 21 zour. Akoz ou'n dir, par egzanp, si en dimoun in ganny aksidan, ouswa si i malad kronik, or whatever, ki mannyer ou pou konnen ki, akoz dokter ki'n sertifye ki i malad, in donn li en konze dokter. Non, of course. Dokter pa pou donn ou en konze dokter 36 zour si ou pa merite. Akoz sa i kler anba lalwa. Dokter i dir ou koumsa, si either you are in hospital or in convalescence at home. Dokter i dir ou bezwen reste lopital. Me pa dokter ki pou kit ou reste lopital si ou pa malad, non? So, egalman, dokter i dir ou, OK, ou malad, ou devret reste kot lakour, dokter i sertifye, ou'n ganny release kot dokter, mete ou'n al fer en gran loperasyon, ou'n ganny release. Dokter i sertifye, open surgery, hospitalized or convalescent at home. Sa nou pou, tout fason, nou pou enform Minister Lasante lo ki direksyon pou pran regarding sa bann sick leave koumsa. En dimoun in kas lipye, in reste lopital en semenn, i bezwen al dormi kot li ankor en mwan. Nou konnen. Ou konpran? Sa bann keksoz koumsa. Be selman nou pe koz la, nou pa pe koz whether en dimoun i malad ouswa i pa malad la. Nou pe koz ou entitlement ki ou annan anba lalwa. Osi, an sa ki konsern konze dokter, apartir Zen sa lannen, i kot paran ki annan zanfan ki malad, i ganny 7 zour konze dokter pour reste avek zot zanfan. Sa i pour sa paran ki'n anmenn sa zanfan kot dokter. Si an ka sa zanfan i malad, kot sa paran i bezwen reste avek li plis ki 7 zour, sa paran pou kapab pran bann zour an plis lo son 21 zour konze dokter ki pour li. En lot mezir ankor ki Prezidan in anonse, i en logmantasyon dan minimum wage. E parey ou konnen, sa lannen ti annan en logmantasyon dan minimum wage apartir Zanvye 2019. E la ankor, avek bi pour ed bann dimoun ki ganny peye en pe pli ba, pour soutenir zot e zot kapab ogmant en pe zot purchasing power, e in pran desizyon ankor pour ogmant minimum wage pour ankor sorti 34 roupi 97 pour vin 38 roupi 27 par erdtan. Savedir, en dimoun ki pe travay lo en baz 35 erdtan, i pou sorti lo 5303 roupi 20 sou pour mont lo 5804 roupi, 5804 roupi. So, sa i en logmantasyon apepre 500 roupi par mwan lo lapey sa travayer ki travay 45, 35. Pli ou travay plis erdtan prezan, ou lapey pou monte an proporsyon avek sa logmantasyon. En lot keksoz osi ki nou pou amande, se ki prezan nou pou bezwen amann lalwa casual rate. Annan de rate, annan normal rate avek en casual rate. So, sa osi, sa to pour casual pou ogmante an proporsyon avek sa poursantaz ki'n ganny ogmante. E sa nou ava pibliye dan lalwa konbyen pou arive. Sa logmantasyon dan saler minimum lo en baz par erdtan pou aplik selman pour travayer dan sekter prive, akoz Msye Baker in fer resorti ki travayer dan sekter piblik pe ganny plis ki sa ki ganny saler minimum pe gannyen par erdtan. An se moman, en dimoun ki pe ganny en saler minimum baze lo en to 34 roupi 97 sou par erdtan, si i pe travay 35 erdtan par semenn, i pe ganny 5303 roupi 78 sou par mwan. Si i pe travay 40 erdtan par semenn, i pe ganny 6061 roupi 47 sou par mwan, e en dimoun ki pe travay 52 erdtan par semenn, li i pe ganny 7879 roupi 91 sou, tandis ki enn ki pe travay 72 erdtan par semenn, li i pe ganny 10910 roupi 64 sou. Avek nouvo to peyman ki pou lo 38 roupi 27 sou par erdtan, ki pou pran lefe apartir lannen prosenn, zot lapey pou koumsa. Si en dimoun i travay 35 erdtan par semenn, i pou apartir Zanvye i pou resevwar en lapey 5804 roupi 28 sou par mwan. Enn ki travay 40 erdtan par semenn, li pou resevwar en saler 6633 roupi 46 sou. En dimoun ki travay 52 erdtan, li pou resevwar en saler 8623 roupi 50 sou par mwan. E en dimoun ki travay 72 erdtan, li, apartir Zanvye lannen prosenn, i pou aprezan ganny 11940 roupi 24 sou. Sa i en legzanp an Zanvye, ki par egzanp, dan sekter prive, letan ou son rate ou 34 erdtan, si ou travay 35 erdtan, zot pey ou sa rate. Konmsi napa nanryen plis ki sa. Akoz lalwa i dir sa, mon pey ou sa. Tandis ki i annan anplwayer ki dir ou, be ok, mon pa pou pey ou 34 roupi 97, mon pou pey ou 40 roupi par erdtan. Then, in fini above sa li. Napa zisteman pour gannyen, akoz li above sa. Ou konpran? Once ki ou lapey i pa la, ou lapey par erdtan i pa lao sa 34 roupi 97, ou pa pou benefisye. Depandan ki kantite erdtan ki ou'n travay. Ou war? This is the rate. Prezan, si ou ganny, let's say, ou dan vye lalwa, let's say ou travay 48 erdtan. Ok, pour reponn ou kestyon, 48 erdtan. 48 erdtan, minimum wage, letan i ti ganny amande an Zanvye 2019, en dimoun i ti bezwen ganny li 7425 roupi. Savedir, i ti benefisye li. Akoz li travay plis erdtan. I travay plis erdtan ki sa enn ki travay 35 erdtan, ki ganny 5303 roupi. Ou pe konpran la? Koumsa i marse. Pli ou travay, par egzanp, en watchman ki travay 72 erdtan, i pou ganny li 10910 roupi. Akoz li travay bokou plis erdtan, lo en baz 34 roupi 97. Normalman ki nou fer apre sak lanons koumsa, nou fer en kantite press release, nou met lo televizyon, lo radyo, lo Nasyon, e nou menm nou met nou nimero kontak pour demann bann anplwayer pour zot kontakte nou si zanmen i arive ki zot pa konpran, ouswa menm bann travayer ki annan bann issues ki zot pa konpran konbyen larzan zot sipoze gannyen, zot vin kot nou, nou eksplik zot ki mannyer i sipoze marse. Selman, letan ou pe gete la, mazorite travayer ki pe ganny sa minimum wage la, zot pa pou ganny en konpran pour zot vin kot, zot sipoze vin kot lanplwa pour zot vin ganny leksplikasyon. Konmsi mon krwar zot menm zot ki devret vin devan, Minister Lanplwa vin devan avek en progranm ledikasyon pour fer zot konpran. Non, be definitivman, sa i enn nou rol, i manda Minister Lanplwa pour edik travayer lo zot drwa. E sa lanonsman, sa prononsman ki'n ganny fer par Prezidan, se ki minimum wage dezormen pou ogmante. E nou, nou pou asire, nou pou fer sir ki progranm ledikasyon i ganny fer lo tou form medya pour asire ki tou travayer i konpran egzakteman ki sa logmantasyon i mean pour zot e kote zot benefisye dan sa prose, e lekel bann ki pa pou benefisye avek sa logmantasyon dan minimum wage. Wi, se pourkwa zot devret fer en zefor pour zot al dan sa bann landrwa travay, al koz avek sa bann dimoun, zot menm parey dan bann meeting, konmsi. Nou napa kapasite pour al dan tou landrwa travay, pour al donn talk lo minimum wage. Par kont, ki nou fer, i enn nou manda, se ki enforcement. Letan lalwa in ganny pibliye, in ganny met an aplikasyon, i lobligasyon anplwayer pour li kapab met sa lalwa an lir. E sinon, nou fer enforcement. So, nou al dan bann landrwa travay kot i annan konplent, nou tyeke, nou verifye, e si nou vwar pour dir zot pa pe pey travayer according to minimum wage, e la nou ekrir zot formelman, nou donn zot bann notis neseser pour zot amann lalwa. E mazorite letan, parey ou pe dir, pa zot tou ki konnen ki mannyer i kalkil sa zafer minimum wage, e zot aziste. E dan ka kot en anplwayer i refize pour li pey minimum wage, e la sa travayer i annan de swa pour li fer. Swa i vin kot Minister Lanplwa, i raporte, i anrezistre en case, e nou, nou pourswiv sa anplwayer pour asire ki i vin an liny avek lalwa lanplwa. I annan anplwayer deza pe konmans sot anler, avek ogmante Zanvye 2019, e pour fer presyon sirtou bann dimoun ki annan biznes. Petet en pti komanter lo la. Wi, parey ou konnen, minimum wage i baze sertennman lo bann dimoun ki dan en bracket bokou pli ba. E baze lo kantite erdtan ki ou travay. Lannen pase, nou ti santi ki, letan nou ti fer konsiltasyon, nou ti santi ki i annan nesesite pour nou ogmant minimum wage pour bann dimoun ki dan sa bracket pli ba, akoz kou lavi. Oke? La, i annan bokou konplent ki lavi i kontinyelman ogmante e saler pa ogmante an proporsyon avek kou lavi. Alors, desizyon ti ganny pran pour ogmant minimum wage. E sa lannen ankor, deba, parey tou zot konnen, i vire ver kou lavi. E alor, gouvernman in santi ki in ariv ankor en ler pour lannen prosenn pour ogmant minimum wage akoz i annan nesesite pour aziste saler bann dimoun ki dan bracket de baz pour kapab sa. Mon kapab konpran konsern bann anplwayer, me zot bezwen asire ki lalwa lanplwa i la pour protez bann dimoun ki sirtou ki mwen fortinen. E nou, nou ankouraz bann anplwayer pour aziste zot saler. I annan koze osi ki dir ou pour dir anplwayer ou businessman pour fer monte zot bann pri akoz sa logmantasyon. Sesel, nou dan en free market economy. Nou annan pri kontrol lo only bann saler de baz, bann, sorry, bann prodwi de baz ki gouvernman i etabli pri. Par kont, i annan bann lezot prodwi ki dimoun i free pour li aste. Me sa ki nou bezwen fer resorti, se ki travayer ou nenport ki dimoun ki resevwar en saler lafen di mwan, i bezwen annan en pli bon pattern pour kapab kontrol nou depans. Mon krwar sa ki nou fer bokou fas avek, se ki parfwa i annan bokou fanmir pa konn zot priyorite e nou depans larzan an gran kantite e sa i fer zot lavi difisil pour zot kapab soutenir zot fanmir pandan en mwan. Mwan, mon pa pe dir, fodre konpran mwan byen, mon pa pe dir pour dir dimoun fodre pa anmize. Mon pa pe dir dimoun fodre pa aste keksoz ki li i bezwen. Sa ki mon pe esey dir, se ki nou bezwen en pattern kontrol depans, annan en kiltir savings. Par egzanp, annan nouvo Blue Bond Savings ki'n ganny entrodwir par Labank Santral an liny avek bann labank komersyal. E mon krwar sa i loportinite ki olye, avan ti 5000 roupi pour kapab aste en bond, e konmela in desann, in vin 1000 roupi. E ou ganny en bon lentere lo la. E mon krwar sa pattern ki nou devret ankouraz nou bann travayer pour envestir dan nou bann savings, olye ki nou fer bann depans. E vwala akoz ki ou vwar i annan dimoun ki vwar li fer fas avek lavi difisil, akoz nou pa konn nou priyorite. En lot konsern ki Prezidan in koz lo la, i konsern pli bon kominikasyon dan landrwa travay. Parey nou taler nou'n fer resorti ki parfwa letan ou antre dan landrwa travay, ou pa tro konn ou kondisyon, ou pa ganny eksplike byen ou kondisyon. Oswa ou pa konnen ki bann formalite ki egziste, ki ou devret fer, ki ou pa devret fer. E Prezidan in met lanfaz lo pli bon sistenm kominikasyon ant management avek travayer, e ki nou, nou menm, nou, lo kote Minister Lanplwa, Departman Lanplwa, nou konstate ki dan bann vizit ki Minis i fer dan bann landrwa travay, kominikasyon i enn bann pli gro problenm. Si nou ti kapab adres sa problenm kominikasyon dan landrwa travay, bokou nou bann issues ki ganny raporte kot Minister Lanplwa ti'n devret kapab ganny raporte, me akoz i mank sa sistenm kot en anplwayer i ekout son travayer, travayer i ekout anplwayer, e servi sa HR dan lorganizasyon. By the way, HR i sipoze the bridge ant anplwayer, ant management avek travayer. Me parfwa, sa osi i annan bann defi ki nou fer fas avek, ki i fer ki i annan bokou problenm kominikasyon. E nou pou met lanfaz pour promouvwar sa lanons ki Prezidan in fer pour entegre en sistenm dan bann landrwa travay kot i ava annan en flow of communication, both from top to down and from down to up. Vwala, se la ki nou termin nou progranm pour ozordi. Mersi pour swiv. A la prosenn fwa.